Aṭas i d-iceggɛen ur sen-d-iban ara live. Le problème, lmuhim, ma yella wi yellan yella, ma ulac ad t-neǧǧ i tikkelt nniḍen. YouTube, ssarameɣ ad yerrigli. Zeɛma telliḍ a Dihya? Neɣ ma yella wi yellan nniḍen? Dihya telliḍ? Ass-a nemmeslay ɣef teqcict, taqcict taqbaylit neɣ taqcict di tmetti-nneɣ, timetti taqbaylit, acu-t wazal n teqcict, ay adra tesɛa izerfan neɣ ur tesɛi wara, neɣ amek timetti-nneɣ i tettwali taqcict, ay adra tettwali-tt d ugur, neɣ d ayen lɛali, neɣ tettak-as akk izerfan-is, neɣ tekkes-as-ten akkit. Qalbi Tiziri, amek tettiyiḍ? Labas a Tiziri, ɛeslama, ma acḥal ayagi ulac-ikem. Ɛeslama. Donc, nniɣ-d ad nemmeslay ɣef teqcict taqbaylit, neɣ timetti taqbaylit, amek i tettwali taqcict neɣ tameṭṭut s umata. Ay adra tettqadar taqcict akked tmeṭṭut, neɣ tettwali-tent d nnefs n lɛebd, neɣ amek? Atni ttceggiɛen di le privé, wellah ma fehmeɣ nekk problème-agi n YouTube, wa k-yeqqar ur ttawḍen ara les messages, wa k-yeqqar ur d-teffɣeḍ ara, ulac, ur d-iban ara live ɣur-i. Fehmeɣ ara akk d acu-t wugur. Taqcict taqbaylit, tuffɣa uberriq, azul fell-am, ɛeslama. Amek tettwali tmetti-nneɣ taqcict neɣ taqrurt? Ay adra tferreḥ yes-s neɣ tettwali-tt d ugur? Acimi tettɣunzu tmetti-nneɣ taqcict? D acu-tt ssebba i yerran timetti tettɣunzu taqcict? Ayɣer taqcict tettagad-itt tmetti-nneɣ? Acimi nettagad ad tesɛuḍ taqcict? Tettagad ad tesɛuḍ taqcict. D acu nettagad? Wa tellam? Ayɣer akka ur ttawaḍen ara les messages? Tellam neɣ ulac-iken? Racid Mez, azul fell-awen, ɛeslama Racid. Aql-aɣ nettmeslay ɣef teqcict, azal n teqcict deg la société, ay adra tefka-yas azal neɣ xaṭi. Gasi Anna, azul a Massa Ḥebbu, ɛeslama Anayis, ɛeslama-m, labas. Ɛeslama Anayis. D acu tenniḍ d wazal n teqcict deg la société kabyle? Ay adra tferreḥ s teqcict neɣ ur tferreḥ ara, neɣ? Ɣriɣ-d akk les commentaires, Anaïs, neɣ ala? Rachid, pas facile dans une société à domination masculine. Voilà. Ur ttawaḍen ara aṭas les messages a Anaïs. D'ailleurs, iḍelli ttcektin-d irkel, même ṣṣbeḥ-agi, aṭas ur ttawaḍen ara leurs messages. Qqareɣ-d kan ayen walaɣ. Ça va, lḥemdullah, Anaïs, lḥemdullah. Tanemmirt, Rachid. Yeddomini le masculin di tmetti-nneɣ, donc yerra-yas takmamt, yerra-yas tili i teqcict. Meɛna lweqt n ṣṣeḥ d taqcict akk i yettafen. Guryaḥ Samira, azul fell-am, ɛeslama Samira. Azul d aḥmayan. Anaïs, d'accord. Ayɣer nniɣ-d timetti-nneɣ tettɣunzu taqcict, mi ara d-tesɛu taqcict, ma tesɛu tmeṭṭut taqcict teɣli-d rrehba deg uxxam, acimi? Ayɣer ma yella d aqcic normal, ma yella d taqcict ad tafeḍ nneɣnan irkul ḥeznen, acimi? Hat ziɣ ay at wawal. Isem-is Giovanni Mancini, azul fell-am, ɛeslama. Anaïs, akken ttwaliɣ, acu tettwaliḍ a Anaïs? Ṭalbi Tiziri, je demande la même chose, justement. Twalaḍ a Tiziri? Ilaq ad nesqerdec les points, ayɣer tettnuɣni tmeṭṭut ticki ara tesɛu taqcict. Nebda-d iḍelli yakan asujet aqcic deg tmetti taqbaylit, amek i tettɛuzzu tmeṭṭut aqcic, bṣeḥ ticki ara tesɛu taqcict, ttawaḍen lɣaci, ad s-inin ad kem-iṣebber Rebbi a yelli, mazal-ik meẓẓiyeḍ ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ, am akken ur tesɛi wara irkel. Ticki ara tesɛuḍ taqcict, am akken mazal akk tesɛiḍ dderya, am inin normal meẓẓiyeḍ ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ. Ccɣel am akken txedmeḍ un crime, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ ur tesɛiḍ ara akk tiɛiqert direct. Am inin ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ. Mais je pense que les mentalités ont changé quand même, neɣ ala? Pas tellement, a Rachid. Mačči mliḥ, ur changint ara. Yella wanda changin, mais llant anda c'est des mentalités typiques. Ur ttbeddilent, ur beddlent, ur ttbeddilent ɣer zdat. Llan yexxamen ttɛuzzun mliḥ aqcic ar ass-agi. Mi ara d-sɛun taqcict, tɣelli-d rrehba zdaxel n wexxam. Ayɣer justement, ur yi-d-inin acimi? Tiziri, non, malheureusement, pas vraiment. Pas vraiment. Llan kra quand même, avec leqraya et tout, zeɛma, ils sont compréhensifs, mais cukkeɣ zdaxel-nsen ḥemmlen, ḥemmlen aqcic. Samira Bouriaḥ, dagi ɣur-neɣ, non, ur beddlent ara. Kif kif, Samira, un peu partout deg la Kabylie, neɣ deg la société-agi algérienne. Ils nous donnent toujours pas de valeur, c'est triste, c'est triste, Tiziri. Meɛna bdiɣ-d iḍelli sujet, bɣiɣ ad s-nkemmel. D tameṭṭut i yefkan afus di tmeṭṭut a Tiziri, mačči d argaz. D tameṭṭut i yesneqsen si lqima-s, d tameṭṭut i yesneqsen seg kullec-nni-ines. Kun ad txedmeḍ leqrar i yiman-im, ad txedmeḍ azal i yiman-im, wellah ma yusa-d wergaz ad m-t-yekkes. Mais ma yella tserreḥ tmeṭṭut i ijufaṛ-is, c'est normal ad d-yas wergaz ad as-ikemmel. Tuɣal ɣer la personnalité n tmeṭṭut neɣ n teqcict. Amin yak, salam ɛlikum, azul fell-am, كي راكم دايرين؟ رانا لاباس غاية، الحمد لله. كي راكم نتوما؟ Rachid, c'est aussi à la femme de s'émanciper. Neɣ ḍeymeɣ, ur teḍyimeḍ ara Rachid, justement, d tagi i d-qqareɣ nekkini. Ilaq d tameṭṭut ara iḥerken, ara ibeddlen tilufa, ara d-yesbegnen iman-is, be or not to be. Ilaq ad d-tini aql-i dagi. Neɣ ḍeymeɣ? Tameṭṭut yewwi-d ad d-tini aql-i dagi, sɛiɣ mes pensées à moi, je suis intelligente, ssneɣ, fehmeɣ. Ma yella tettriḥ kan ijufaṛ-is, mi d-yenṭeq urgaz, ad s-qqaren, ah, ih, tesɛiḍ lḥeqq. Dinna, Ṭalbi Tiziri, oui, c'est vrai, tout dépend des femmes. Voilà. Ala, ur ḍyimeɣ ara, Rachid, neɣ? Tout dépend des femmes. Ya ixxamen, llan yexxamen anida tameṭṭut tesɛa awal-is, llan yexxamen ur tesɛi ara akk awal tmeṭṭut, ad d-tehḍreḍ am win yessusem amzun d zzayla. Lkun ad nemmuqel. Ṭalbi Tiziri, on doit garder notre dignité. Voilà, Anaïs tettaḍsa. Argaz, muqlet, nekkini d acu yessewhamen, ur s-yessawal ara même pas i tmeṭṭut-is s yisem. Yaw! Ad k-d-yessiwel yaw ad terreḍ awal, yaw! Lɛali-tt tagi acḥal n yawat i yellan, yaw! A madame, madame, kan akka d aya, madame, ad tḥerseḍ isem-is tmeṭṭut-ik, yeɛni wagi ula d tilawin, ad tḥerseḍ, ad k-tini netta, netta, nettat. Lɛali-tt tagi, neɣ? Isem-is wergaz-im netta, tameṭṭut, madame-iw, madame, madame, madame d madame d aya. Tamɣart-iw. Yaw i ssawalen i tlawin-nsen, yaw. Yaw, kemmini err-d awal, yaw. Ula d isem, lḥif yurar. Neɣ xaṭi? Ibeddel zzman. Amek i twalam? Anaïs teqqar a tinnat, ih, a tinnat, yaw. Fasin Behlul, ɛeslama-k a Fasin, azul fell-ak. Aql-aɣ nhedder ɣef teqcict di tmetti, keččini umayen-agi tewseḍ di tmeṭṭut, a Fasin, kemmel ass-agi, nekk je suis féministe, tedduɣ di le côté féminin, ilaq tilawin ad sɛunt izerfan-nsent. D'ailleurs, même le comportement l'homme, l'homme kabyle surtout, la dureté de l'homme kabyle, yesruḥ-as akk lqima-nni-ines i tmeṭṭut, je pense, ma ḍeymeɣ, astaɣfirullah. Argaz aqbayli, cbiḥ Rebbi, mi ara irebbet imi, d tin i d lhiba. Racid, d acu yenna? Après, c'est pas en 10, 15 ans qu'on va changer un endoctrinement de plusieurs siècles. Yiwet yiwet. Atan ula d yiwet yiwet-nni, a Racid, ur ttenkaren ara ɣur-s. Lukan ad texdem tmeṭṭut lqima i yiman-is, ay d-ra yezmer yiwen ad tt-yeɛfes neɣ ad tt-yerkeḍ? Amek i twalam? Nekkini daymen tagi qqareɣ-tt-id, tuɣal ar wexxam, ar twacult, tayemmat mi ara tessiɛziz aqcic akter n teqcict, ad s-teqqar kečč i d ṣṣeḥ, kečč akkagi, umbeɛd ad texdem la différence gar-asen, umbeɛd ad yeḥqer weltma-s-nni, ad yuɣal ad yeḥqer akk tilawin, mi ara s-teqqar tagi d weltma-k, ilaq ad tt-tqadreḍ, tagi d ṣṣeḥ, tagi, ad d-yesnerni deg yiman-is leḥmala n teqcict, leḥmala n tmeṭṭut. Ma yella seg temẓi ad k-teqqar yemma-k d kečč akk i d ṣṣeḥ deg uxxam, d kečč akkagi, ad tawiḍ les idées belli tameṭṭut-agi terna-d kan sufella. Et puis argaz d tmeṭṭut, ddunit tebna ɣef argaz d tmeṭṭut. Ma yella ulac tameṭṭut, ur tettili wara tudert. Donc ilaq ad tfehmeḍ tagi. Tagi daɣen qqareɣ-tt-id ɣef yergazen, daymen ad tkecmeḍ s axxam, ad s-teqqareḍ i tmeṭṭut-ik acu txeddmeḍ ass kamel. Leɛtab n dderya, leɛtab n leqdic ass kamel, d winna kan ad tdewwireḍ kan dinna, umbeɛd ad tkecmeḍ keččini, ad s-teqqareḍ acu txeddmeḍ ass kamel. Tameṭṭut tuḥwaǧ leḥnana, tuḥwaǧ awal lɛali, umbeɛd ad s-teqqareḍ gar-as tmeṭṭut-iw ass kamel d ccnafa. I kečč ay adra, tefkiḍ-as i tmeṭṭut-ik ayen teḥwaǧ? Ad tkecmeḍ ad trefdeḍ imi-k, ad tebduḍ leɛyaḍ a tinnat, awa, ad tebduḍ akk ayen. Umbeɛd ad s-teqqareḍ tameṭṭut-iw diri-tt. Et tu cherches ailleurs. Dagi ilaq ad tt-id-nini daɣen. Neɣ d yemma. Amek, atan ur ttawaḍen ara les messages waqila. Il y a un problème YouTube, ur fhimeɣ ara akk d acu, teẓram. A ziɣ meslayet, ay at teqbaylit. Ay at wawal. Wa tellam, neɣ heddreɣ weḥd-i? Tellam? Yella wi llan? Cukkeɣ ẓẓayet la connexion, non? Wa yat wexxam. Yella wi llan? Y a quelqu'un? Wa tellam? Je crois y a personne, neɣ yeddikunekti, neɣ ur fhimeɣ walu. Yella wi llan? Ana yecga-d kan di le privé, ma yella tsellem medden. Aql-i heddreɣ weḥd-i. Heddreɣ weḥd-i, taqcict d lɛali-tt, a sidi. Tcebbiḥ-d axxam d leḥnana, d tezdeg, d kullec. Ana yesselmed Fasin, wi yellan nniḍen. Ttawḍen, tettarum-d neɣ xaṭi? Justement, yeqqar Fasin ketbam-d ulac, yerna aṭas les commentaires, wellah lɛaḍim ar wehmeɣ. Cukkeɣ ara d la connexion, xaṭi, la connexion atan telha, tleḥḥu normal a Anaïs, wellah ma ẓriɣ acimi. Cukkeɣ ad kupiɣ ihi, ar tili la connexion lɛali, neɣ ad heddreɣ kan weḥd-i dagi, macki-yaɣ yak s teqcicin, vive tullas. Fasin iban tewteḍ-d di tmeṭṭut, a leṣlaḥ ur t-walaɣ ara. Ihi to be continued, yutbeɛ. Ad s-nkemmel après, incallah, balak iḍ-agi ma yebɣa Rebbi, ma telha la connexion, neɣ leǧwayeh n 8:30 akkana. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di talwit, di lehna, di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Bye bye.